Matthew Arnold. Le haut banquet offert au poète anglais, à Montréal, le 20 février 1885. Plus rapide que l'aile de la mouette, au-dessus des gouffres amers, emporté par le vol de ta gloire, ô poète, tes chants ont traversé les mers. Ils sont venus déjà sur nos plages lointaines, où la neige tombe à flocons, nous apporter avec les doux parfums d'Athènes, comme un écho de l'hélicon. Ils sont venus souvent, troupes mélodieuses, d'oiseaux dorés du paradis, secouer sur nos fronts leurs gammes radieuses, et nos mains les ont applaudies. Car, dans ces fiers accents, chacun croyait entendre la flûte de divin Bion, ou la lyre d'Olène mêler sa note tendre à la fanfare d'Albion. Aujourd'hui, ce n'est plus ta muse charmeresse qui franchit l'océan houleux pour verser un rayon du soleil de la Grèce sur nos rivages nébuleux. C'est toi-même, poète à la vaste envergure, qui t'arrête sur ton chemin pour nous faire admirer ta sereine figure et nous tendre ta noble main. Oh, toi qui, si longtemps, des sources d'Hippocrène t'abreuva aux flots transparents, comme Chateaubriand et Moore qui t'entraînent au bord glacé du Saint-Laurent, qui dirige tes pas vers nos montagnes blanches, vers nos grands fleuves enrayés, vers nos bois sans oiseaux et dont les avalanches tordent les rameaux dépouillés. À nos traditions bretonnes et normandes, viens-tu demander leurs secrets ou réveiller le sein de farouches légendes qui dort au fond de nos forêts? Croyais-tu quand, vers nous, sur la vague filine, le vent du large t'apporta, voir surgir, à côté d'une autre évangéline, quelque nouvelle Hiawatha? Oui, sans doute. Et devant notre nature immense, ton génie a déjà trouvé le récit merveilleux, la sublime romance, le poème longtemps rêvé. Qu'au vent de nos hivers, ta muse ouvre son aile, qu'elle entonne ses chants hautains et répète aux échos de sa voix solennelle une hymne à nos futurs destins. Qu'elle chante nos lacs, notre climat sauvage, nos torrents, nos monts sourcilleux, nos martyrs, nos grands noms et l'héroïque page écrite ici par nos aïeux. Oui, prête-nous ta muse, ô chantre d'Empédocle, et, chez nous, fils de l'avenir, les âges passeront sans ébranler du socle le bronze de ton souvenir. »